Saa sya vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 wa katano wa matukũ 20 mwai wa 9 mwakanĩ wa 2024, nĩ na ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mũsyaĩĩsya mwendwa, no twende ũmanya kana maũvoo maitũ kana ilungu sitũ nĩsikeũkũvikĩa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. No ũseo ũkatũmanyĩthya ethĩwa ndũũvikĩwa nĩ maũvoo kana ilungu kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Maũvoo mbee o tondũ tũkũmbanĩisye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amanyĩw'a thanthatũ ala manatiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ kuma Kyoanĩ Kitui kũthyũmũw'a. Rigathi Gachagua kũkany'a ala meenda ũmũng'uthĩla kĩvĩlanĩ aimea menoa mana. Mũmbunge Caleb Mule kũkũlya atongoi asakũe Masakũ mathũkũme mateũsisya ĩtina. Na minista wa ũĩmi na ũng'ithya wa indo Kitui kũkũlya aĩmi mavande malĩu ala mendaa mbua nini. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915 kana mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na tũyambĩlĩĩlya, maana ma ene nthĩ na atongoi Kitui nĩmavikie kyathĩnĩ kya kũmaumaasya ala amanyĩw'a thanthatũ manatiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ kĩsionĩ kya Kyoanĩ, lelũnĩ mũnene wa Kitui kũthi Kibwezi kyumwanĩ kĩthelu. Kyathĩ kĩla kyatwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kyoanĩ. Matongoew'e nĩ ngavana wa Kitui, Doctor Julius Malombe, atongoi nĩmendaa mũvea wa kũsiĩĩa malelũ manene KeNHA kwĩkĩa mawonany'o ma malelũnĩ vamwe na tũmundo lelũnĩ ũsu wa Kitui kũthi Kibwezi kũsiĩĩa mbanga ya lelũ nĩ ũkũno kana mbanga ya lelũ kwĩsĩla. Maweta kana kwasya amanyĩw'a asu kwĩsĩla mbanganĩ ya lelũ nĩ ũkũno mũnene kwa nthĩ ya Kenya, vala meenda mĩao ya lelũnĩ kũthingĩlĩĩlwa kwa ũnene. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ĩtu ya kyeva nĩyakũsĩwa kyathĩnĩ kya kũmaumaasya amanyĩw'a thanthatũ ala manatiwe nĩ thayũ wamo mbanganĩ ya lelũ kĩsionĩ kya Kyoanĩ, Kitui kya ĩtheo, lelũnĩ mũnene wa Kitui Kibwezi, vala atongoi kauntinĩ ya Kitui mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kũmaasya amanyĩw'a asu thanthatũ ala manatiwe nĩ thayũ maithingĩlĩla vata wa mũvea wa kũsũvĩa malelũ manene wa Kenya wa KeNHA kwĩkĩa mawonany'o vamwe na tũmondo lelũnĩ wa Kibwezi kũthi Kitui kwola spidi sya ĩũlũ sya ngalĩ. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, eneena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kyoanĩ nĩwenda mũvea ũũ wa KeNHA kwĩkĩa tũmondo lelũnĩ ũũ wa Kibwezi kũthi Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kwola mĩendo ya ngalĩ, na ĩngĩ eenda mateleva kwĩthĩa me metho na kũtwaa ngalĩ kwa ũĩ mũnene malelũnĩ kũsũvĩa mathayũ ma ene nthĩ. Highways Authority nĩmo methĩaa maũngamĩe valavala ũno ona kũu maintain. Wĩsĩ kwĩthĩa nĩkwĩkĩwa bumps, kana tũbump tũla tũnini, ve tũbump tũnini twĩkĩawa ti tũtũlu mũno, lakini wavika vandũ ve taoni nĩtwĩkĩawa kĩlungu kya nũndũ mũno ũtanavika vu, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ngalĩ isu siũsemba mũno. Ũneeni wa ngavana kũkony'a mũvea wa KeNHA nĩwakwatwa mbau nĩ ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, vamwe na seneta wa Kitui, Enock Kĩo Wambua, na ũla waĩ minista mũveanĩ wa ngwatanĩo sya nthĩ sya ũmĩlonĩ wa sua na isio ila nomo Mwandu Penina Malonza. Tũkwenda ũkũlya silikalĩ valavala isu syĩkĩwe bumps ũndũ vatonyeka. Tũyaĩle kũka area ĩno kana area ĩngĩ katika Kitui County nũndũ wa kĩndũ kya mũthemba ũno. Kũu ta ndongoi sya Kitui County twasyoka, nĩtũũthi kũkitĩa maũndũ asu. Ni kuhimiza tu, and because the county commissioner is here, and I'll be taking up the matter with the Director General of KeNHA, who are the owners of the road. At the very least, let us mark those black spots as a caution to especially new drivers and motorists using this stretch of the road. Hii barabara imemaliza watu wetu wengi sana. Penina nĩwenda mateleva vamwe na ngalĩ ila syĩna mathĩna ivatangwe lelũnĩ kũsiĩĩa mĩisyo ta ĩĩ ya mbanga lelũnĩ. Na nyinyi madereva pamoja nami tuwe waangalifu. Tusiendeshe tukiona mtu unasema ni mti, mti gani? Ule ni mtu. Tuwe makini. Na mimi kutoka hapa, kwa sababu unajua niko nje sasa, nitahakikisha nimesukuma mwenzangu ahakikishe sheria imewekwa vile vile ya kudhibiti magari, magari yenye hafai kwa barabara yatolewe, madereva ambao wanafanya accident kila wakati wapumzishwe kidogo, ndiposa tuweze kuendelea. Hawa NGO ambao tumetembea nao waliweza kutembelea hizo boma na tukawaambia waangalie vile zilivyo na watajengea wazazi wa hawa watoto mahali mbili. They did an assessment yesterday na watawajengea nyumba za two rooms and water tanks, and I want to thank them in your presence. Ithyĩ tweteele na mũĩkĩĩo Yesũ oke ĩngĩ. Kyathĩ kĩĩ kyatwawa kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kyoani, vala mĩĩ ĩsu yatwawa mĩsyĩnĩ kwa syana isu no kana kũthikwa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, kuma Kĩtui kya Ĩtheo va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ayumbe ala meĩthĩwa mena ĩvango ya kũmũvetanga kĩvĩlanĩ kana maitovoa, na ĩĩ no nzĩa ya kũmũthooesya wia. Gachagua nĩwaweta kana ndethingithĩka na ndeĩsa ũtelemw'a nĩ mũndũ kumana na mũũngamo wake mũlũmu wa kũmũthũkũma mwene nthĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule, nĩwakũlya atongoi onthe asakũe kaũndĩnĩ ya Masakũ mathũkũme ene nthĩ vate mũsianĩsyo na siasa sya tene. Aiweta kana ngusanĩsyo sya kĩũteti nitonya kũtũla maendeeo. Mũmbunge ũũ anene ĩvindanĩ ya kũvingũa mĩlatĩ yĩ kĩvathũkany'o Ngelanĩ wĩvo lelũ wa kuma ya Kamete nginya Ngelanĩ, sitima na mĩlatĩ ĩngĩ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso ndaneena ĩvindanĩ ya kũvingũa mĩlatĩ yĩ kĩvathũkany'o ĩla yĩ Ngelanĩ, Ũkamba wa Masakũ, nĩwakũlya ateti mambe kũthũkũma ene nthĩ na kũekana na ũteti na ngavano sya tene, ene nthĩ maendee na ũnyamaa mate na mĩlatĩ o na ĩmwe. Tũthũkũmei ananchi ithyonthe. Tĩkyei kw'oko, tĩkĩei vitii. Kwona kĩndũ kĩtethya mwananchi, namo maete, nakwa ndiete. Na ĩndĩ tũsindanĩte ũla ũkũtethya andũ make mũno. Ngaete soko vaa mũtitũnĩ ya ngolova. Ngavana ena kĩnandũ kyake, aeke ũlikĩla wĩa wakwa. Kana ti ũw'o? Mbesa maina mbingĩ sya kaunti, mayake syĩndũ ingĩ. Naneenaa mũsumbĩ atũnenga soko mũtitũnĩ. Na ĩla ĩngĩ ũtũnengete nĩ ya kũũya Kĩmutwa. Soko nzeo nginya yĩna ngolova. Naneenaa mũsumbĩ kĩthengeanĩsyo. Ndoka ndasya no yake. Mavetange. Maeke ose akĩsululu kĩtheonĩ. Kũkĩsukuma kwĩ mĩnoo. Ũngĩ nĩwendaa kĩla mũtongoi mũsakũe athũkũme wĩa wake vate kũlikĩla mĩlatĩ na kwenda kũtũmĩa mĩlatĩ ĩmwe kwĩyosea nguma, na weta kana ethĩwa kĩla mũtongoi akathũkũma ũndũ vaĩlĩte, ene nthĩ makatanĩa matunda ma maendeeo. Siasa tendaa kwambĩĩa siasa tene. Ũkethĩa yu ti saa sya siasa, ĩ saa sya ũthũkũma. Na ĩndĩ kũkũ mathikonĩ na wapi na wapi nĩw'o mwamweĩwe mũndũ ũũ wenyu, mũndũ wa mũtu, oosa mũkenga. Ĩndĩ nĩ kyaũ kĩu saa syonthe matindĩaa ũneena? Na thĩna woo nĩ mwaũ? Kana saa sya ũsũngĩa isu nĩsyũkĩte? Twende mbali, kana ti w'o? Kwoou nĩkĩteka namo kabisa. Nĩkĩtekana. Yĩ ndambũka yĩ mwanya ya maendeeo, kwĩvo kũvingũa kyoo kya sukulu wa mũsingi wa Metũma, kĩla kĩnanangĩkĩte ĩvinda ya mbua, kũvingũa lelũ ũla ũkwatanĩtye ya Kamete na Ngelanĩ, vala ene nthĩ manethĩĩtwe manyamaĩte kwa ĩvinda yĩasa, o ũndũ ũmwe na kũthũima ũndũ ũnyaĩĩkya wa sitima ũendee na ũtwaĩw'a isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kĩĩmanĩ kĩĩ kya Ngelanĩ. Lakini yĩĩ ndyĩke kaĩlo ndyĩ kenyu yu. Na ndyalo mũthũkũma vyũ. Malelũ, masilanga, sitima, nini. Asante, asante. Kĩla kĩngĩ, ti masukulu. Sukulu wa ya Kamete. Nakũniwe mwalimũ neewa kyoo nĩ kyavota. Keka mheshimiwa wasembie amakĩa kyoo ĩ, asyai timo meetha moosie o mbesa syoo ngusunĩ makaka o kyoo. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala makathĩĩa ĩtambya yĩĩ ya mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masaku Caleb Mule Mutiso ya kũete maendeeo. Mũsyoka, kũu kwĩtawa Ngelanĩ, nĩtũnathĩnaa mũno ĩvinda yĩ navu ĩtina, na no kũnethaa o atongoi. Na ĩla Caleb Mule ũkie asakũwa ta MP wa Masakũ, nĩũtwĩkĩte nesa nũndũ yu ta yu sitima nũtwĩkĩie sitima, atũtemea malelũ, twĩ na ũtanu mwingĩ mũno nũndũ wa ũu. Nĩtũnga mũvea nyie nũndũ kwakwa kũinaĩ sitima, na nĩnĩnathĩnaa nĩ sitima, na nĩna wĩkwatyo wa ũmanya kana yu Ngai nĩwĩkie kyama. Nĩenda Ngai ongele Caleb myaka, myaka, atũkwate wĩthĩe nĩwatwaka kĩsio kĩĩ nũndũ tũnaĩ nthĩ. No ĩtĩnaĩ na thĩna mwingĩ mũno nũndũ wa kĩvindu kĩneethĩawa ku nduka, ũkethĩa saa iivika saa 1 andũ ĩmenũkĩte. Aya, tena masukulunĩ ũkethĩa nakw'o kwĩna thĩna wa masitima, ĩndĩ yu ndĩ na mũvea, na masukulu nũtwakĩĩte. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kwa Tuti, kĩĩmanĩ kya Ngelanĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Ngwatanĩo ya matakitali Kenya, KNUN, na ũvonge wa Masakũ yĩ ngwatanĩo na ene nthĩ ma Ekalakala nĩ ya mwenda ũla kwa ĩvinda yĩmwe waĩ MCA wa Ekalakala Isaac Muinde kũvetanga ũteti nthĩnĩ wa masivitalĩ kĩsionĩ kĩĩ, na vala meũweta ta wĩthĩĩtwe aikũna ũteti aitũmĩa sivitalĩ wa Ekalakala Level 4 kũtwaĩĩsya ũteti wake na mbee. Ndakĩtalĩ ithi nĩsyamũnenga mũteti ũyũ masaa 72 nĩ kana etye ũekeo kana mamwosee matambya ma kĩ-mĩao. Ũũ nĩ ĩtina wa mwene nthĩ ũmwe kĩsionĩ kĩu kũtiwa nĩ thayũ mĩthenyanĩ mĩvĩtũku kavindanĩ kala wasembetw'e sivitalĩ ũyũ kũkwata ũiiti wa kũũmangwa nĩ nzũkĩ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Nĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũla wĩmaetete vamwe ene nthĩ, ngwatanĩo ya matakĩtalĩ vaa Kenya, Kenya National Union of Nurses, ũvonge wa Masakũ, o vamwe na atongoi angĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ, na vala matũla mũtĩ ũteti wa ũla kwa ĩvinda ĩmwe waĩ MCA wa ward ya Kalakala, Isaac Muinde, maiweta ta wĩthĩĩtwe aikũna ũteti aitũmĩa sivitalĩ wa Ekalakala Level 3. Alafu tuone huyu jamaa anasema atakuja kupiga madaktari wetu, na yeye hata hatumiangi hiyo hospitali, anatumia akiwa mgonjwa, anakujanga hapa. Yeye hutibiwa hapa na familia yake. Wewe mwenye unapata huduma hapa, yeye ako na pesa, ako na pesa, anaenda Matuu Hospital. Sisi hatuna pesa, tunakuja kutibiwa wapi? Kwoou ndyĩsĩ ũmũnthĩ nĩmeete nenyu ngĩmwĩta, nĩ kenda kĩla syana ii nĩ nthũku tũlũngye tĩ nenyu. Tiw'o nĩngĩ? Vaa ve andũ me vaa ma union. Ukiangalia huyu ni secretary, Kenya National Union of Nurses. Na wako wengi hapa. Na wamekuja kwa sababu ya hawa madaktari wetu. Ũũ nĩ ĩtina wa mwene nthĩ ũmwe kĩsionĩ kĩĩ kũtiwa nĩ thayũ mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku, kavindanĩ kala wasembetw'e kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũyũ, ĩtina wa kũũmangwa nĩ nzũkĩ, ũndũ ũla meũweta ta wĩthĩĩtwe ayĩũtũmĩa kũtwaĩĩsya ũteti wake na mbee. Lakini wale ambao walikuja pale na siasa kurekodi hiyo video na kutusi madaktari wetu, nataka niwaambie hii, bahati mbaya mkipata ajali, lakini siwaambii mpate ajali. Bahati mbaya mkipata ajali hapa, mtapelekwa pale number one, mfanyiwe nini? Mfanyiwe first aid. Aendete kwa ndakĩtalĩ. Nake, mũtatisye va, Ngai nĩ mũseo. Bahati nũndũ vaira imwe. Na ũla ũnavangĩte, na vai mũndũ ũnaĩ nguruvu ĩsu, ũnavangĩte ũu, ũsu na mwiso wake. Ndakĩtalĩ ithi na ila syĩ na ũthatu nĩsyamũnenga mũteti ũyũ masaa 72 nĩ kana ametye ũekeo kana mamwosee matambya mai ma kĩ-mĩao. Metye mandakĩtalĩ maitũ kyaũ? Pole. Na meĩtya o ũndũ manaikisye mũtandaonĩ, twenda ũmetye oou. Nĩw'o wĩthĩa mandakĩtalĩ maitũ maitembea mena kyaũ? Mena mũuo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ovisi wa mũtongoesya wa makoani makonetye mwene nthĩ Peter Kiprop nũumbũla kana oyu nĩũendee kũsila makoani 892 ma ũvukw'a ala makonetye syana nini kĩsionĩ kya Kĩsoanĩ, ala mekũwetwa ta mekĩkie katĩkatĩ wa mwakanĩ mũvĩtu na mwakanĩ ũũ. Aineena na andĩki ma maũvoo kũya Diani, kauntinĩ ya Kwale, Kiprop nĩwakũlya ene ianda nthĩnĩ wa ũkũũ wa kũkitana na aka na syana nini kũvukw'a mathingĩlĩĩle vata wa matambya kwaĩlangw'a kĩeleelonĩ kya kũmina mathĩna ta aya. Angelina Mose e na maũvoo. Ovisi wa mũtwaĩsya wa makoani ma mwene nthĩ, ODPP, nĩwaweta kana nĩũendee na kũthĩnĩkĩa makoani mbee wa 892, na ala nĩ ma syana kũnyamaasw'a kĩ-mwĩĩ kauntinĩ sya Kĩsoanĩ, kũĩkĩĩthya kana esilĩlwa nĩmeekĩwa mbĩnĩ, na syana ila syĩsĩlĩte syĩko ii ivikĩĩe kũkwata haki. Vala mũũngamĩi mũnene ovisinĩ wa ODPP kauntinĩ sya Kĩsoanĩ, Peter Kiprop, ũkũweta kana syĩko ii syothothetwe vanene nĩ ũkya na ene nthĩ kwĩthĩwa mate na ũmanyi wa kũkitana nasyo. And we narrowed down to Kwale because we realized there are so many offences that are coming from this county, particularly on children. And I think in the course of the few weeks or the months, something will be done because we want to understand why Kwale, for example, has a very high number compared to other counties like Taita Taveta. Could be population, could be the lifestyle, you don't. But at least this information has been brought to other government agencies and we want to discuss and find solutions to this problem. Ũũ woka kavindanĩ kala ikundi ya International Justice Mission yeethĩwa yĩkwatĩanĩte na ene ianda kĩvathũkany'o, wĩ vo ovisi wa syana, ovisi wa ODPP, na mũvĩa wa volisi kumya maũvundĩsyo me mwanya kwĩ aandĩki ma maũvoo kauntinĩ sya Kĩsoanĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na syĩko sya amwaitũ na syana kũnyamaasw'a kĩ-mwĩĩ. The Kenya Demographic and Health Survey 2022 shows 14.8% of girls aged between 15 and 19 have ever been pregnant. Whether it resulted in children is a different question. But this is a huge number. With this reality on prevalence of sexual violence against women and children, gaps in the justice system mean that offenders act with impunity, victims have no access to justice or support services, and millions of vulnerable women and children live without protection. O na wĩ vo, syĩko sya syana kũnyamaasw'a kĩ-mwĩĩ nĩ andũ ma mũsyĩ nĩsyawetwa kwĩthwa syĩkinyĩte mũno kauntinĩ sya Kĩsoanĩ, mũno mũno kauntinĩ ya Kwale, vala ĩtina wa mũsyai kũtia syana syake na andũ ma mũsyĩ kũthi kũthũkũma nthĩ sya Walavunĩ kwawetwa kwĩthĩwa kũsangĩĩte vanene. We tend to move to prevention from reactive that we are here reporting, you know, investigation, prosecution, and the whole of judicial process. Already the child has been harmed. What are we going to do as a team to reduce those cases? Mũnini wa mũtwaĩsya wa makoani ma mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya, Hassan Abdi, nĩwawete kana kwĩkusya kwa makoani ma mũthemba ũũ kũsangĩwa vanene nĩ ũkũsĩ ũla wĩvo na ũla ũkũkwatĩkana ĩtina wa ũkunĩkĩli. Awete kana ti kwenda kwa ovisi ũũ makoani aa kũkua ĩvinda yĩasa kumĩsw'a ũtuo. As a prosecutor who exercises his mind and of course being guided by the judicial to judge guidelines, may feel that you need a little bit more bullets in order to fire, you know, properly. And sometimes those kind of situations cause a bit of delay, but it's not because of perhaps lack of seriousness on our part. No, we want something which, when it goes to court, it will stand the test of scrutiny. Protecting women and children against violence is an obligation shared by many different actors involving both state and non-state actors. Policing is one of the essential services of a coordinated multi-sectoral response to violence against women and children. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩelekany'a na maũvoo asu, twosa ũthũmũo mũnini, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, Wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũnũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Nĩ kalivu mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsonge na mbee. Minista mũveani wa ũĩmi na ũĩthya wa indo kaũndĩnĩ ya Kitui, Mbaĩ ya Kĩmwele, nĩwathuthya aĩmi kaũndĩnĩ ĩĩ kũĩma malĩu ala mendaa mbua nini, aiweta kwĩanana na ũkunĩkĩli wa nzeve nĩ kana mbua yĩua nini. Kĩmwele aneenea wodinĩ ya Nguni Mwingĩ ya Katĩ, vala waweta kana silikalĩ tekwĩthĩwa ĩinenga aĩmi mbeũ ya nyeki no kenda kũĩkĩĩthya kana indo iinavinyĩĩwa nĩ nzaa. Lina Mũsangi ena maũvoo. Ooneenaa na aĩmi wodinĩ ya Nguni Mwingĩ ya Katĩ, minista ũũ wa ũĩmi Mbaĩ ya Kĩmwele nĩwamathuthya mavande malĩu ta nzũũ, nzoko, mwee, mũvya katĩ wa malĩu angĩ ala mekaa nesa mbuanĩ nini. O ta ũu nĩwakũlya maendee na ũlika nthĩnĩ wa ikundi no kenda kũkwata ũtethyo kuma kwĩ serikali, makundi mate ma kĩserikali katĩ wa angĩ. Monthe kwanana na ala makunĩkĩlaa mbua, mbua ĩilye tete na mũvango mũseo. Weatherman, mũndũ wa mbua, aasya mbua ĩthĩla ĩ nini, na wĩa wakwa ta waziri, na nĩtũnyuvĩtwe nĩ Gavana Doctor Malombe. Nyie wakwa nĩ kũtaa aĩmi, na nenda ũmũtaa nĩmwĩe tũvande tene, nũndũ mbua yoneka ti ya kwana, na tũvanda malĩu ala makwenda mbua nini, drought tolerant crops, ndengũ, nzoko, nzũũ, mwee, mbumbu, mũvya, malĩu asu makwenda mbua nini, kana ĩthĩle etha nĩtwalika mbua mĩono ĩmwe kana ĩlĩ, ĩthĩle nĩyatetheesya lĩu ũsu kũkwana mĩtũkĩ. Kĩngĩ, ve aĩmi ma indo, livestock farmers. Nĩnenganae check kwa farmer groups. Nenda ũtavye aĩmi malike ikundinĩ, kana malike katika sacco. Nũndũ sacco ĩyo nĩkũtetheesya aĩmi kũkwata mbesa nini sya kũthika ngima. Mbaya yĩngĩ nĩwaweta kana kaũnti ĩte kwĩthwa yĩũnenge aĩmi mbeũ ya nyeki no kenda indo ikwate lĩu. Manenge mbeũ sya nyeki. Mbeũ sya nyeki. Nũndũ mbeũ sya nyeki syendaa mbua nini. Na tũkũlya aĩmi pia, ũvandi wa nyeki nĩ biashara nene mũno andũ matakwona. Wavanda nyeki na mbua ĩuo mbua ĩmwe, nyeki ĩsu no ũkethe, wathi ũta taoni, kaĩtha andũ nĩmeiĩa ng'ombe syoo. Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma Nguni Mwingĩ ya Katĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. O na ĩtina wa syumwa itatũ sya itulumo ila syendee ũkũsĩwa kaũndĩnĩ ya Masakũ kũkonĩa ũtongoi wa ngavana wa kaũndĩ, Mũwandu Wavinya Ndeti, ene nthĩ aingĩ meonany'a mena mũĩkĩĩo na ũtongoi wa Mũwandu Wavinya Ndeti. Ũkunĩkĩli wa oyu mĩtũkĩ wa ikundi ya Polytrack wĩonany'a ethĩwa ũnyuvani wĩ ũtwaĩĩw'a oyu, kĩlungu kya 68.4 ĩũlũ wa ĩana nĩ ũmũnyuva ĩngĩ Wavinya ta ngavana wa Masakũ. Ũkunĩkĩli ũũ na ũla ũmwĩkĩĩte Wavinya namba 5 ĩũlũ wa ũthũkũmi wa mangavana 28 wĩonany'a ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior e namba 25 na kĩlungu kya ene nthĩ kya 38.7 ĩũlũ wa ĩana nĩmo matonya kũmũnyuva ĩngĩ kũũya Makueni kwa tamu wa kelĩ. Ũkunĩkĩli ũũ ũnatwaiwe katĩkatĩ wa matukũ 10 nginya matukũ 17 mwainĩ ũũ, na ũnakonisye ene nthĩ 5800 kuma kaũndĩnĩ 28. The study was conducted across the wards of the eligible counties. Our data collection primarily dwelt on public participation and revenue collection and how well the systems are being used and compliance with the County Government Act. At number 5 is Machakos County Governor, Honorable Wavinya Ndeti, with 68.4 saying they would vote her back, 16.1 saying they wouldn't, and 15.5 were not sure what the decision would be if elections were held today. Other notable findings from the study is that 21 out of the 28 governors have an approval rating of more than 50%, meaning that the public perceives that they are making good strides. Another key finding is that two populous counties, Nairobi and Kiambu, stood out as having a low approval rating. It's 2 years since they got into office, so midway would be 2.5 years. And the perception of the public is that they are doing well, but with a lot of room for improvement. And a notable outcome of the whole study is that there has been a great improvement in the incorporation of the views of the public, that public participation really improved. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũisyokeleelya maũvoonĩ, nĩnaũnengeleelya mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ayumbe ala methĩwa mena ĩvango ya ũmũvetanga kĩvĩlanĩ kana maitovoa, na ĩĩ no nzĩa ya kũmũthooesya wia. Gachagua nĩwawetaa ndathingithĩka na ndeĩsa ũtelemw'a nĩ mũndũ kumana na mũũngamo wake mũlũmu wa kũkitĩa mwene nthĩ. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ũnyanya wa kĩũthũkũmi katĩ wa mũnini wa President Rigathi Gachagua vamwe na President William Ruto wĩonekana kwĩthĩwa wonzie vyũ, na mũno mũno kumana na ũnyanya wa President Ruto na ndongoi ya ODM Raila Odinga. Ĩvindanĩ yĩĩ, silikalĩ mbya broad-based yĩendee na kwakwa. Gachagua ũmũnthĩ ayambĩĩsye kĩuutani kya mbũmbano na ene nthĩ vaa mũsyĩ Nairobi. Wakikuyu ni waungwana. Ũkany'o wa mbee kwa Gachagua nĩ kwa ayumbe ana, na mũno mũno kuma ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ, ala ũkũweta methĩĩtwe maimũtelemya na mũtalatala wa kũmũng'uthũla kuma kĩvĩlanĩ, vala wamatavya maitovoa. Wananiuzia uoga. Wananiuzia uoga. Ati watasanya wabunge. Ati wanitoe kwa kiti. Ati waweke kibaraka wao. Mimi nilichaguliwa na Wakenya. Sikuchaguliwa na wajumbe. Nyinyi mnasanya wajumbe, kuwapatia pesa, kuwahonga, ati wauzie Rigathi Gachagua uoga. Kwĩanana na mũnini wa President, nĩ kana ekũnĩwa kũũngama na mwene nthĩ, na mũno mũno andũ ma mbaĩ yake ya Kĩĩmanĩ, ala ũkũweta silikalĩ yĩendee kũmathĩny'a ta atandĩthya sokonĩ wa Marikiti vaa kaũndĩnĩ Ilovi, ala mavanĩĩe kũthamĩĩw'a sokonĩ wa Kangundo Road. Mimi Rigathi Gachagua nilichaguliwa na Wakenya, na Wakenya ndio wataniondoa kwa kiti wakati ukifika, si ndio? Mtawaambia wacha kuniuzia uoga, eh? Na nyinyi mkirudi mashinani, watu ya Nyandarua si mko hapa? Si watu ya Murang'a mko hapa? Si mtaenda kuambia hiyo wajumbe waachane na mimi? Mbona nyinyi mkiteswa hawakuji kutetea nyinyi? Gachagua nũla watwaĩĩsye ndambũka sya kĩũteti wa kũlima market o ũndũ ũmwe na sokonĩ wa Nyamakima vaa katĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, e mũamba na nguthu ya ayumbe ala meũmũkwata mbau. Nĩmakũlya onthe kwa vamwe President William Ruto anenge ndaĩa mbaĩ ya Kĩĩmanĩ, meiweta mayĩtĩkĩla ũnyamaaw'a me silikalĩnĩ ĩla mo ene mamĩnyuvie. Kwa hivyo unaangalia, unajua Kimani ya Ichung'wah ni project ya nani? Ni project ya nani? Lakini tunawaambia leo mchana, project yako haina mahali inaenda, haitazama. Na itazama mchana asubuhi. Yule mtu ameweka hapa City Hall, aangalie masilahi yao, anaanza tena kuwatuma ati nje. Ndio aibe hii kiwanja, auze. Hiyo inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Sisi ndio tuliweka hii serikali ya Kenya Kwanza kwa serikali. Wakati umeingia, ndio umeanza kudiscover kuna watu wanaitwa Raila Odinga. But ili tuoneshe heshima ya watu wa mlima, wewe ni madharau. Watu wetu wanafanya kazi, biashara zao zimedhoofika, ushuru uko juu, na wakati Riggy G anaongea, mnamuita mkabila. Mimi nikitetea watu ya nyumbani wanasema mimi ni mkabila. Kutetea watu nyumbani iko makosa? Iko makosa? Iko mtu hana kwao? Ũneenany'a ũũ wĩũka ĩvindanĩ yĩĩ atongoi ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ me vo ayumbe mbee wa 50 maminĩte ũtangaasa minista ũsesei wa nthĩnĩ Profesa Kithure Kindiki tawe mũneeni woo silikalĩnĩ, vala yu muutĩa ũũ ũendee kwĩkĩwa vinya nĩ magavana. Wa mĩtũkĩ e ngavana wa kaũntĩ ya Tharaka Nithi, Mũthomi Njuki. Kama huyo deputy president hatuwezi kumtuma atupelekee neno ama jambo kwa rais. Ndio sababu kina mama huwa wanazaa watoto wengi, ile kamoja kakileta nuksi anatuma kengine. Kwa hivyo kama tunaweza kuwa tunamtuma na hafikishi, tafadhali rais, sisi tumekubali kwamba tutatuma Kindiki kwa sababu ndio tunaona ako hapo karibu na wewe. Na kwa ngalĩko yake, ngavana Ilovi Johnson Sakaja nũlũmĩlĩĩlye atandĩthya aa meũtetewa no maendie sokonĩ mũnene wa kaũntĩ wa Kangundo Road, na ndeĩsa ĩtĩkĩlya mũnini wa President Rigathi Gachagua kũlikya itulumo syake sya ũteti mesanĩ ya ĩũlũ nthĩnĩ wa ũũngamĩi na ũtongoi wa kaũntĩ ĩĩ ya Ilovi. Na tutaambia Wakenya ukweli, nani mwenye kupanga hiyo njama na ni kwa nini. Na hiyo conversation will continue. Kuanzia leo, kesho, kesho kutwa, tutatembea kila pahali tukiongea na ile watu walitupigia kura, tuwaambie ya kwamba ile kiongozi walichagua anataka kuondolewa na watu wachache wamehongwa, wamepewa pesa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũilekany'a na maũvoo asu, andũ atatũ, evo mũtwai wa kamota na akuwa make elĩ nĩmakwata maũmĩsye mũnene na kũsembwa sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 kũkwata ũiiti. Aa maũmĩĩa nthĩnĩ wa mbanga ya lelũ kĩsionĩ kya Ngonda, lelũnĩ wa kuma Tala kũthi Kangundo, ĩtina wa ngalĩ ĩmwe ĩla yamakonga ĩtina na kũmasukuma ungu wa ĩloli yĩla mendaa kũvĩtũka. Kwĩanana na ngũsĩ sya metho nĩ kana ona ĩtina wa ngalĩ ĩsu ya mwene kũtwaĩĩsya kĩĩ, ndĩnaũngama, ũndũ ũla watiwa mokonĩ ma volisi kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli ĩũlũ wa mbanga ĩno. Wĩanĩ wakwa nĩnoona ĩloli yĩvĩtĩte, na mota yooka yũkĩte kũ overtake ĩvĩtũke ĩloli, na ngalĩ ĩngĩ yauma ĩtina, syonthe syumĩte na Tala, yauma ĩtina, yooka yakimĩla mota ĩno vaa ĩtina yamĩkya katĩ wa ĩloli yĩĩa, na andũ asu mekuĩtwe nĩmaũmĩa. Kelĩtu kũũ kwakwa kũmwe nĩkũvenzeku vyũ. Nakyo kĩveti kĩinaelewa nesa ĩ vala kĩtonyetwe, nũndũ nĩnoona nthakame ĩkuma vandũ vaa, ndyĩsĩ nĩ ĩtina kana ĩ vaa. Yu ĩla mota yakongwa, nĩtwaũanie mbu, twoona vate andũ meũkwata yu mota ĩsu, kĩveti kyu twaĩ ũkĩkua nĩ na mũndũ ũme ũũ nũnena nthakame kũu ngũanĩ. Yo twakĩkua twakĩete vaa, lakini ĩmatetheew'a ĩmatwaa sivitalĩ. Ngalĩ ĩla yakongana, yo yĩ overtake ya kuma ĩtina, nũndũ ĩloli yĩ mbee, maloli aa ma kĩthangathĩ, ala methaa me na kakusany'a ĩtina, na katĩ ve ĩ kamota. Yu kamota kaa, ngalĩ ĩsu yauma ĩtina ĩyĩ overtake, nĩyo yakima kamota, kalika ungu wa ĩloli yĩu, na ngalĩ yasemba ndĩnaũngama. Atĩ ĩilye vaa, nĩ na mama ũũ ũtesaa maavokedo na mũndũ ũme ũngĩ. Na yu tĩilye vaa nĩw'o trailer yaumĩla vau na kamota kauma ĩtina. Kamota keekuĩte iveti itatũ, nĩw'o kooka ũlika. Nyie nooka ngalĩ ĩnamina ũkongana. Kyama kya kũkitĩa mavata ma athũkũmi ma kaũndi nĩkyaũngamya notisi ya mũkomo ũla kĩĩvanĩĩe ũtwaĩĩsya kwambĩĩa kyumwanĩ kĩĩ kyũkĩte, no kana kũnenga mwanya ũneenany'a na silikalĩ nene kũkonĩa monyungunyĩsyo onthe ala meenda meanĩw'e. Maineena ĩtina wa ũtwaĩĩsya ũmbano na kwĩkĩa wĩw'ano wa kũũngamya mũkomo ũũ meenda mena mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa silikalĩ sya mũtiũũko Mũandũ Terry Mbaika, atongoi aa kwa vamwe nĩmeew'ana nĩmeũseũvya nzama kĩvathũkany'o sya kĩũvundi ila siũthĩnĩkĩa monyungunyĩsyo aa, no kana ũsũngĩo kũkwatĩkana na mĩtũkĩ. After deliberations, The meeting resolved that two multi-agency technical committees be constituted to address the issues raised, and in particular, matters pertaining to remuneration and remittances of statutory deductions for county employees within 1 month, with effect from 23rd of September 2024. Consequently, the Kenya County Government Workers Union has called off the strike notice issued on 4th September 2024 to allow for dialogue. We have had very, very fruitful deliberations between us and the county government workers union, and we have agreed through the technical committees that have been set, as you have been told by the PS, that the issues they raised, which were fundamental and very, very genuine, will be resolved through, we expect that to be resolved through those technical committees that have been formed, and that will happen within a month. This we have done in the spirit of promoting industrial harmony within our counties. And we have committed, as the multi-agency team that were here, that we need to ensure that service delivery within our counties and indeed to our public, the Kenyan people, continues uninterrupted. I want to thank the unions for being understanding, and we hope that going forward, all the issues that are being raised by our employees should be addressed through such engagement. There, the problem is acknowledged. For you to solve a problem, you must first acknowledge the problem. And I'm happy, including our president, who acknowledges if there is a problem, it must be resolved. And that's where we are. With that, we are really happy that it has been understood there is a problem, and it has been resolved that the problem must be resolved or dealt with. And to deal with, the committee has been appointed, two committees, Madam PS, under your guidance and chairmanship. One is the Multi-Agency Technical Committee on County Government Remuneration, from salaries, allowances, and all form of wages and the entitlement of a worker in the course of his employment. Second is also Multi-Agency Technical Committee on Pension and Other Statutory Deductions. We have massive amounts outstanding. God knows when we are able to overcome, but at least even if we take a step or two in the right direction, will give comfort to the workers. The situation is very pathetic outside there. But I am very, very happy on behalf of the workers and my colleagues that we have. Ekali ma taoni wa Ilovi na isio ila syĩ vakuvĩ yu mena ũndũ wa ũtanĩa ĩtina wa mũlati wa bilioni kauta wa Northern Collector Tunnel kũthela. Ekali aa kwa ĩvinda yĩasa nĩmethĩĩtwe mekũmbĩlĩtwe nĩ ũnyivu wa kĩw'ũ vamwe na kũthimĩawa kĩw'ũ kya kũtũmĩa, ĩndĩ kwa oyu kĩĩ kĩkethĩawa kĩndũ kya kũlilikanwa kwĩanana na minista wa kĩw'ũ na ũtheu, Engineer Eric Muriithi. Aitambũka mũlati ũno nĩwathingĩlĩĩla kana ekali aa ma Ilovi nĩmekwambĩĩa ũkwata kĩw'ũ kĩ mĩvelekinĩ kwoo kwa ĩvinda ya kyumwa kĩmwe kyũkĩte. Tuko katika mkondo wa mwisho. Maji yameanza kukuja kutoka kule kwa bawa la Thika, na hayo maji yatafika kwenye hili bomba tanki Ijumaa ijayo, Alhamisi ama Ijumaa ijayo. Hayo maji yakija yataelekea kule Nairobi, kaunti tano zote zitafaidika kutoka kwa haya maji, kaunti ya Machakos, Kajiado, Nairobi, Kiambu, wote watakuwa, wakazi wa hizo kaunti watapata nafuu kidogo katika haya maji yakifika mijini mwao. Tunashukuru sana kwa sababu huu mradi umechukua takriban miaka 6 na ni mradi wa maana sana katika hii serikali. The only thing that we are urging now Nairobi County and the beneficiary counties is to manage the wastage that comes with either illegal connections, faulty meters, and faulty pipelines. Because I think as a country at the moment, the non-water revenue is around 43%, having reduced from 42, 45. And our target is in the next 3 years, we should be below 20%, which is the international standards. And for that to happen, it is a concerted effort between the ministry together with the counties and the water service providers. Na mũthya.